Nangya 3-4 mas khe tong maya yuk yuk wngwi kubuni dophani chwla. So fans, tini kisa video kwtal malai phika. Tini video khe chwng nailainai chini da Surya bini lover o bo tam experiment khaikha. Tai bo sai khwnarkha, lover dur dok kaham kaham khe phainai je phairokno, phairok pan se phainai hinwi bo sai khwnarmani hari, chwng bini khuktwi nai nai bo tamoni kok kwcharkha. Tai je nangnai rok bo bai contact wngmano hinwi bo ambo sakha. Hari chwng swkang puila video clip nai nai. Jotono no sabi kaham. Tini hwnkha khe kono mwnwi kothok video rok buya. Tini no video wngkha kaisa nangkukmani video no. Tam hwnkha khe chwng naidi norok ani background pura nugwi tongkha na rubber bagan mamang. O rubber bagan no tini chwng bithi rok rwnani bagwi ne hakor rok khurnai. Obo tangwi bithi rwnai hwnkha khe uansuk di. Chwng jara jara rubber bagan bai chai tongnai rok, jemon ang hai, ang bo tabuk rubber bagan tongmani, o rubber bagan ni rang bai chwng bo chai tongo. Hwnkhe chwng omo hai je rang phaimani lama, a lama no chwng jodi kaham khe naiya hwnkha khe chwng ulo phan derai thangnai. Hwnkhe aboni bagwi no tabuk tam khai tong ang, o bagan no kisa kaham khe treatment khlainai. Treatment bolte no chwng o buphang rok kwbangma no o jaga nosto wng tongbai kha, jemon naidi ang nokno phunukgani iko. Obo naidi, oro iko buphang naidi, oro bahan gwnang, oro bahan kwrwi. Obo tangwi omo hai wng hwnkha khe, oro kwbangma player phaikha do, kwbangma player phaitini o jaga jate rokom khe thwnglangkha. Baksa kaham thwnglangkha, baksa hamya thwnglangkha. Omo hai ta. Hwnkhe abo norok bujina abo tamo. Obo bekereng khuwi rok ranai rok hwnkha khe oro bahan phai ang thango. Hwnkhe je bekereng khuyawi je bahan thas khe rana kwrwng rokni jaga hwnkha khe amo hai khe wngo ta. Hwnkhe oro to kwbangma type ni player phaikha, jate rokom hajal hajal ni player thwngbaima hai wngkha ta, mane khela kaham thwngnai thwng kwlangkha, hamya thwngnai thwng kwlangkha, omo hai wngkha. Hwnkhe abono o bagan no kisa improvement khainai. Abo improvement bolte bom hai wngnai, o buphang no jodi treatment chwng khlaikha hwnkha khe o jaga je bahan phaiya, bahan phaiya jaga poito no bahan ma phainai. Tai o je bukur, je bahan, je bukur, buphang bukur, omo bwswk kwrak kwrak buphang bura, bukur bo kwrak wngwi thango, hwnkha khe omo hai bukur bo norom wngwi thangnai, omo hai bithi ang naimani ta, hwnkha khe tabo abono uansugwi tongo, o buphang rokno bebakno kaham khe treatment khaibai, o bukur tongma rok bukur rokno swkak bai kubaini amo bithi rok spray rok khaikha khe amo hai wngnai, amo khe to buphang ni treatment ni kok. Tabuk chwng je tabuk hakor khurui tongmani, jemon iko nugwi mankha norok Bengal Tiger no. Hwnkhe yango Amit, chwng bongno twi phaikha, chwng iko oro ta mililaini o bagan no hakor khurui tonglaio. Abo tangwi hwnkha khe, obo hwnkha khe je buphang, o joto buphang no chajaknai kaham rwnani bagwi. Bolte no tak mone khaidi chwng, chwng niji bo mai chakha hwnkhe se phan mano hwnma hai, hwnkhe yam haino borokno bo, o buphang rokno bo chajaknai manwi ma rwo. A chajaknai manwi hwnkha khe tamo sar rok. Hwnkhe o hakor kaisa o wngya wngya hwnphano bono soita prokar ni sar mix khlaiwi o hakor kaisa o rwnai. Hwnkhe obo rwkha hwnkhe tamo wngnai, borok bo buphang bo khadyo kaham mankha hwnkhe chwngno taisa latex bisi rwnai. Latex bisi mankha hwnkhe se rang bo bisi. Aboni bagwi no khe latex ni upor bo haino latex sol sol twi hai manma bai bo rang phaiya do. Aroni bisingo jara rubber khainai rok to jotono sai mano. A latex ni bisingo no tamo nang hwnkha khe DRC nango. DRC jeswk kwbang, amswkno seed, jara seed swnamnai rokni khe seed ujon wngnai, jara latex rwnai rokni khe latex ujon wngnai. Ei am haino. Hinkhe abono ang bo agi seed swnammani no, seed swnamang swnamang no, seed swnamliya, tabuk hinkhe ang latex rwo direct, o brel o dawi ne rohor ta. Tangwi hinkha khe seed swnammani hinkha khe kisa porishrom bango. Jara rubber ranai rok, o kunai rok borok bai kisa kosto wngjago, seed achuri kwlango, aboni pore pheri kwlango, hinkhe kosto bwla. Hinkhe aboni bagwi chwng ta uansukha, ang no saka, seed swnamliya, latex rwi sinai. Hinkhe latex rwi tongo, tabuk chwng regular no khe nahadi oro bagan kwbangma tongmani. Obo bahai bom hai process hwnkha khe obo charta buphangni, charta buphangni kwnwi kwcharo hwnkha khe o hakor no ma khuro, hakor no khurwi a jaga chwng bithi a sar no rwnai kha. Single sar ya, soita mix ma khaio abo. Abono norok bo jodi amo hai bithi rok jodi rwna muchungwi tongkha khe ang bai contact khaidi. Ang tabuk norokno omo haino apply khlai mano. Abono norokno sanani thangmani. Swkang ang ani baganno tabuk apply khai tongo. Kwbangma no omo hai ang nukha je chini yango area rogo kwbangma no omo hai bagano sar rok rwbaikha. Rwmani pore borok bo kaham no improvement manwi ne ano recommend khaima bagwi no ang bo tabuk obono rwna nai tongo. Obo puila borok no tabuk mane chajaknai kaham rwi paigena o buphang rok no, aboni pore hwnkha khe je buphang dud phaiya, dud phaiya je buphang, ran sajak je buphang, abo hai rok no treatment khai phiyonai. Aboni extra process tongo. Abo hwnkha khe buphang je dud phaiya o, bukur rok wngwi tongo, koto moila wngo, fungus rok wngwi thango buphango, yam hai rok no norwi abono spray jat bithi rok ma rwo, tei o yarang rogo yaborok sap rok khainai aro rogo bithi rok ma rw phiro ta. Hwnkhe aboni process ulo phunukgwno, tabuk hwnkha khe sudu o sar apply khaigwna bagan pura bongno khadyo kaham rwgwrwnai ta. Hambai, omsongno jodi norok bo bithi rok rwnani hinwi uansugwi tongkha hwnkhe ano sadi. Amsong kok. Kom damo no norok no ang sar rok kwbangma rwi rwan. Ke norok nukbai khena, tamoni sai khna rwkha, tai to busi bai khena he da. Hinkhe obo hai kheno chini da Rahul bo tamo sakha, mane bwsai drugs chanai khopjagwi bwsa bwswk manwi swkakjagwi, swkakjagwi alka rang gwnang chwla naiwi iPhone phone dam damni paiwi photo bujagwi Facebook o haino tongthok chathok wngwi tongmano nugwi bo sai khna rwkha, hari chwng bini khuktwi khwnai laino tamoni sakha. Ang to kebni mung bo nawi saya, kebno bo hwnya. Mane je kwsa gwnang rok, yakno kwsa tong hwnkhe bolong twi himkha hwnkhe kwsa ta thutai hwnkhe to thutai hwnmani ang amtwi sing tong sio borok ni. Ang kebno bo kunu hwnya. Ang jeta kubui, jeta wng tong jorani kok je wngwi tongmani ang abono sao. He je sao klaijaknai rok khe ba ang bono sajak twi ma tongbaio ta. He bahai khe ano hamya tikhlai mana amang chesta khlaio. He ang kisa wng tong jorani kok sajen do. Sikla phuru to hamjak tongnai phuru semiya bwsai drugs na naya. Kaijakma ulo khai bwsa bong tikha. HIV to habwi thangkha drugs nanai bwsaini bihikni sago. Bwsa se makhang khe ba. He bwsa rok man baikha. Hwnkhe tei upai kwrwi bwsai drugs nao namang namang se sori durbol, durbol, hoi hoi sir kwthwi wng thangkha bwsai. Tai logi rimaliya bihikno beraina teraina rok phano drugs nai se busy ya bwsai. Hwnkhe bwrwirokni bupha chong chakri khaio, jekon chakri khaio, police, TSR, master phano wngkha. Hwnkhe nijini bwsajwkno sab drugs nai se lagwi tono muchungna ba. Hwnkhe swkago. Hwnkhe bwrwirok to bwsai bai tongma tongma ma tongya, mane kobor wng thanai amo kobor, kobor, kobor. Pun, pun rok, pun rok, pun bwsa manwi, bwsa twi rok kwlwgwi thwikhe pun bwrwikhe pun kobor thai pun ya de ba. Yam twi bwsai ma tongma tongma sa bwsai ma tongya ani ha. Drugs sa oni buma buma swkak twi haijago. Hwnkhe bwrwirok kobor wngma sinai le. 1-1.5 bosor, 1-1.5 bosor nangya, 3-4 mas wngkhe tong maya yuk yuk wngwi. Kubuni dophani chwla. Hai khe ba Tiprasa chwla rok bai. Rang gwnang nanai line wngwi. iPhone paiwi. Video khailai tiro, Facebook o photo bujak lai tiro, kislam kuchuk kuchuk khe ro. Habo bwsai bo drugs chao, bwsai bai kaklaio. Er pore khe buma bupha swkak twi haio. Nga bupha da, a bwrwno ta iPhone pai rasa. Norokno buji nai di. Bwsai bai kakha hwnkhe oyo chwla. Wansa rok phano choli o. Rang gwnang gwnang rasa sen kotor kotor rok bai. Bwrwi rokni business wng sio amo. iPhone aji o. Rang sang sen aji o. Amtwi wng tongma khe ta. Hwnkhe iPhone aji khe hwnkhe Facebook o video khailai sinai. Rwlai sinai ta sobai. Saima bo rwsinai. Half pant paitungma bo rwsinai. Na tan rwi tongma khe ta haino. Bwsano tuition pori, tuition porina thangphuru nasingwi tongma bo rwsinai. Hwnkhe je borok a chwla rang gwnang bai cholwi tongmani, a chwlani yago rang nawi rignai paima rok bo rwsinai. Amtwi wng tongmai kha ta. Bwsai drugs chao, bwsai bai kago. Hwnkhe chwla rang gwnang bai choli o, wansa rang gwnang bai choli o. iPhone paio, rang sang chain paio, o kok kubui sala norok. Maximum bwsai bai kagwi hini bwrwi rok ekdom amtwi mang tongma khe tabuk. Tam bai kaglai hwnkhe drugs chao, hwnkhe income kwrwi amtwi hini mang kaglai o. Kaijak saka amo jasai khe kaijak bai di. O kok bura khoroksa khoroknwi bwrwi rok nangjak ani ukulugo kwlai laino hwno. Ha? Buji maliya. Tei kaisa kok. Ang nono sando norok phantok kaidi bari o. Om pore bera swkak rwdi. Bera swkak rwkha khe phantok bare punda ha phaibai simi nai do. Ang tei bisi kok saliya. Je bujinai rok khe buji khana. Khe dakti nong par rogo amtwi tong bwsai bai kake hai Oino chwla rok bai cholo iPhone rok rangchak chain rok pai comment khai jak di. Norok khna bai khna chini da Rahul tamoni saka. Hinkhe oboni pore o chini khorok ya hamjakma bai rang no bo paimiya, but kwnwi thansa khe tongkha khe rang haino aji mano, mungsa mungsa bohok ni bagwi jekunu kam khai mano, ajiwi mano, but o hamya bo kam khaima rok bo chaya ta he da. Hinkhe norok kaisa nukha na, ang norok asa abono saliya, o police bwrwi se wansa rok bai se manjak kha po, o swkango se iPhone ni bagwi wansa bai thang po, tabuk khe police bwrwi twtwi se room o wansa chwla bai twtwi manjak kha po. Tam saisinai. Tai o agi kobor boi porimani swi khitung wasung da phano pengya, yao hai rok wngkha kha chini Tiprajwk rok baksa baksa joto ya do.